Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум аьлла, салам маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала дойла вайн нохчийн къам, вай арабаьккхина хӀара веза сийлахь АллахӀ Дела герга боьдуш болу некъ къобал хилла, маршонца, паргӀатонца вайн нохчийн къам маьрша даьлла, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъала дойла вайн нохчийн къам. Тахана эцна вай цӀахь, и сан гергара нах дуй. Оха деношкахь уьш хьа а лоьцуш, уьш дӀабуьгуш, уьш кхерош, тӀаккха цаьрга къамелаш дуьйцуьйтуш, цаьрга соьх лаьцна дуй, хабарш дуьйцуьйтуш дуй, тӀаккха суна лойтуш, тӀаккха дукха чӀогӀа осал а бевлла, ледарш а бевлла, и Кадыров, цуьнан тӀаьхьахӀиттина и хӀумаш ю, тахана тхуна юкъахь дерг дукха хенахь хьалха ма-аллара, и гергарлонаш дуй, тӀаккха шу къобалдеш дуй, шу эцу керстанна дохкадалар, шу эцу Далла дуьхьал довлар, аша и мохк бохкар дуй, аша тахана вай къоман истори, вай бусалба дин дуй, вай Делан некъ дуй, дукха чӀогӀа дуй галбаьккхина, дукха чӀогӀа вай нохчийн къоман сий дайина дуй. Тахана аша лелош долу хӀума эцу нахе дуй. Тахана аша дуьйцуш долу къамелаш, Дала мукъалахь, цуьнах шуна бекхам хир бу. Бекхам боцуш хӀума дуьсуш дац. ТӀаккха тахана шуьгара некъ сацалур бац. ТӀаккха тахана шу къобалдеш дуй, тахана эцу тӀаьхьахӀиттинарш, и сан гергара валахь, и мила валахь, дика а, вон а доцуш, дукха хенахь дуьйна дӀасакъаьстина ду. Цундела тахана ас дӀабаха юха тӀаккха дуй. Кадыров, хьо тахана дукха чӀогӀа Делан мостагӀа хила. Оха дуьнен чохь дуй, керстано ца лелош йолу осал, боьхалла, оха дуьнен чохь дуй, бусалба стаг дуьйцур дац вай, эцу керста нах ца хӀиттош йолу, эцу нахана тӀехь и къизаллаш хӀиттош, и оьгӀазлонаш юха а йохуш, цаьрга ле а лоьцуш, цаьрга неӀалташ кхайкхадуьйтуш, дукха чӀогӀа Делах ваьлла стаг ву хьо дуй. Хьо Делах кхерам дӀа а бевлла, Делах ваьлла стаг ву хьо, Дала мукъалахь, и бекхам дӀакхочур бу, цу тӀехь шеко яц. Тахана ахь кхайкхадуьйтуш долу неӀалташ, ахь тахана йохуш йолу оьгӀазлонаш дуй. Эцу нахе дуьйцуш долу къамелаш, кхидерш дуй. Ас юха тӀаккха бахьана дуй. Хьуна хьо хӀун ю хаьа, хьо мел стаг хӀума яц, хьо мел, оха дуьнен чохь дуй, хьол ес хир йолуш, хьол ледара хир йолуш, хьол Далла дуьхьал даьлла, Делан мостагӀа хила, иза гӀазкхи, и Делан мостагӀа, и гӀазкхи, и хьакха Путин дуй, цуьнан пехотинец ю бохуш, хьо дукха чӀогӀа дуй, цуьнан хьаставелла, цуьнан гора вахана, и гӀазкхи цуьнан луург дан гӀерташ дуй, цуьнан хьалха дуй, диканиг хила гӀерташ дуй, цуьнан хьалха дуй, цхьана агӀор и даржал, и хьайн йохуш йолу, и медалш, и хьайн тахана лелош йолу боьхалла ерг, Далла дуьхьал ваьлла, Дала мукъалахь, и дуьненахь, эхартахь, и АллахӀ Делера эцу неӀалтца бекхам хир бу хьуна, хьуна тӀаьхьахӀиттинчаьрга цхьа а шеко яц хьуна. Цундела ахь цаьрга леладойтуш долу, и дуьйцуьйтуш долу, и хьийзош долу адам, кхидерг, цу тӀехь хьуна бекхам хир бу хьуна. Цундела вай къоме, вай нохчий, Дала мукъалахь дуй, тахана хӀокхара йина йолу концлагерь вай къоман тӀехь, тахана хӀокхара заложниках вай къам эцу гӀазкхи дуй, оккупировать дина, агресси йина латтош, шайна луург лела а деш дуй, тахана дуй, шайн и фамили айба а айбина, тахана и хьалакхуьуш долу чкъор вай поколени дуй, цаьрга эцу садикехь, школехь, массанхьа дуй, юные кадыровцы бохуьйтуш дуй, уьш кхайкхам беш дуй. Уьш сий лу бохуьйтуш дуй, ша болу ницкъ бу бохуьйтуш, ша ерг дуй, дацара и фамили дуй, и шайн предательские дуй, Далла дуьхьал яьлла йолу, и шайна хуун дела, и мел боьха йолу, мел эрча, мел дукха чӀогӀа дуй, Далла дуьхьал даьлла, Дела реза воцуш, вай къам доьхкина дуй, национал-предатели дуй, оха дуьненан дахар, истори мел ю, дуьненан эхарт хилар, и кеп, Эцу къоме массаьрга а дуй, и шен фамили дуй, йогӀуьйтуш, баркалла бохуьйтуш дуй, хьеста буьлуьйтуш дуй, лайш бан гӀерташ дуй, сийла бохуьйтуш, кхега бохуьйтуш, ду чӀогӀа декъаза ваьлла, Ӏайра ваьлла, ледирча яьлла, таг йоцуш яьлла, тахана дуьненан хьалха сий дайна лелаш, иштта декъаза ваьлла таг ву иза дуй. Цундела ахь тахана вайга хӀу ийчи, хьо хӀу ю хаьа, хьо мила ю хаьа, хьо хьуна тӀехӀиттинарш. Ахь тахана дуьйцуьйтур ду, ахь тахана лелор ду иза дуй. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Вай доӀа деш ду, Дала мукъ лахь. Вай АллахӀ Деле дуй, Дала мукъ лахь. Кхайкхам беш, Деле дирзина, дукха чӀогӀа Делан кара хӀара болх дӀа а бер, иншаллахӀ, Дала мукъ лахь, Делан некъаца дохкуш ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бекхам бийр бу шуна, Дала мукъ лахь, дукха хан яц шуна, эца Россияна, эца Ӏаскхи хьакха Путин ю, цуьнан тӀаьхье шу хьаькхина, шу хьакхеш, Дала мукъ лахь, эца даймахках хьа а цӀанделла, Дала мукъ лахь, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша йолуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларам цу дуьненахь дӀа а хӀуттур ду. Тахана хьан ницкъ тӀехӀиттинчеран, тахана хӀокху дуьненан дуьйцуш йолу Кадыров, хӀун а дина, мин а дина, хӀара хила, важа хила, ницкъ бу, хӀара ду, важа ду бохуш, и адам эгӀош ду, лаьтташ дерг, эца гӀазкхи боьхачу хьакха Путин цхьа оцу сизахь куьг язйина, хьо хӀума а яц, кхоьссинчу минотехь, эцца кхин ницкъ и юккъе ша ерг дуй, хьан хӀума тӀехӀиттинчеран массеран. Оха дуьнен чохь кхин ницкъ яц шу, кхин хӀума яц шу. Цхьана хьакха Путин вай, Далла дуьхьал дина мостагӀа ду. И цхьа куьг язйинчул тӀаьхьа, и мел ахь тахана оха дуьненан гайта гӀерташ йолу, осал а ваьлла, хьайн мел йолу ледара, хьайн мел йолу таг ца хилар, хӀума ца хилар, и цхьана куьйга царна дӀаяьлла йолу, и юккъе хьа тахана. Цундела ахь адам эгӀор дац, къам эгӀор дац, къонахий эгӀор бац, нохчий, оха дуьненан масал долуш, къонахалла доьналлиц, гӀиллакхца, оьздангаллица, ларамца, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, дукха беза сийлахь къонахий а белла, ойла еш вай устаз Кунта-Хьаьжа, АллахӀ Дала декъала волу иза дуй. АллахӀ Дала декъала волу шайх Мансур, АллахӀ Дала декъала волу ойла еш Дудаев, иштта хӀара маршонан некъ декъала волу Масхадов Дудаев, хӀокху некъаца лаьтташ долу, хӀокху Делан некъаца къамел хьоьгуш волу нохчийн кӀант, нохчийн къам ду. Дала мукъ лахь, хӀара дуьнен чу дахар мел ду, вай, хӀара некъ бу, Делан некъ бу, вай маьрша дуьлчи, вай вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀахӀоттийчи, хӀокху дуьненахь вай дика масалца, хӀокху дуьнен дахар мел ду, вай некъ бан безаш ду, Делан некъ бу иза, Делан некъаца хӀокху дуьнен чу дӀадовллалц дика масал, дика кхиамца, толамца дуй, бакъонца, нийсонца, хӀокху дуьненахь беркат долуш, хӀокху дуьненан дикачу хӀуманца жал долу Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ӏазиз Хьаким. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, маршалла Ӏадика йойла. Аллаху акбар.